Hola, muy buenos días. Lo que les quiero mostrar aquí el día de hoy es que tenemos un misfire en el número 4. ¿Okay? El número 4 vendría siendo este. Este carro es un 2009 Kia Rio. Le puse la computadora, lo escaneé y me está dando el cilindro número 4. Lo primero que hay que hacer es cambiar el collo a otra posición. Lo moví a este y me sigue dando el mismo problema. Cambié la bujía, el spark plug también lo cambié y siguió con el mismo problema. Chequé la compresión y de la compresión está buena. Entonces, pero el código me lo sigue dando en el número 4. La otra cosa es que el intake puede tener un vacuum leak. Está succionando aire de algún lugar. Ahorita les voy a mostrar cómo se encuentra la falla. Ahí. ¿Sí ven? Aquí con... ¿Sí vieron? Se apagó porque agarró mucho líquido. Muchas de las veces van a querer arreglar el problema con esto, pero el problema lo está en el intake, que hay un liqueo. Ahora me va a tocar remover el intake y volver a ver, voy a checar qué es lo que está mal ahí. A lo mejor el gas que ya se dañó y hay que poner otro nuevo. Pero el hecho del líquido aquí en el número 4 y se mejora. ¿Sí ven? El problema está aquí, hay que remover esto y hay que arreglarlo. Fácil de arreglar, nada complicado.